9. Suka mendengkur. Pada saat kucing mengeluarkan suara mendengkur biasanya ia sedang berada dalam kondisi hati yang baik serta merasakan perasaan nyaman. Tidak jarang kucing akan tidur di atas pangkuanmu sembari mengeluarkan suara dengkuran yang terdengar seperti tidak ada henti. Melalui cara ini kucing bermaksud mengirim sinyal kepada si pemiliknya bahwa ia merasa senang. Dan hal ini dilakukan sebagai salah satu cara untuk memperlihatkan rasa sayangnya kepada pemiliknya, sehingga interaksi yang terjalin antara pemilik dan hewan peliharaan sebagai interaksi yang positif.